Lo udah ketemu sama Pur? Aku belum ketemu, cuy. Mana ya tuh anak? Aku kan udah bilang belum ketemu, cuy. Gua kagak nanya sama lu, gua nggak mau sama dia. Iya tuh, Neng. Ayo. Duluan ya. Ya. Yuk, Kang. Berangkat. Sekarang tinggal kita berdua nih. Iya, terus maksudnya apa? Maksudnya mau nggak aku anterin? Iya, mau. Yuk. Ayo. Aneh. Iya, yuk. Aduh. Kenapa, Min? Ini kue ditunggu sekarang banget, Mak. Iya. Emang kenapa? Ban motor Mimin kempes, Mak. Mesti ditambel. Ya, kenapa bisa begitu, Min? Gak tahu, Mimin. Gua harus bolak-balik ke rumah sakit. Lah iya. Kan cuman you yang bisa nemenin mami you. Setiap hari ada aja obat yang mesti gua tebus. Ya namanya orang dirawat, pasti banyak obat-obatannya. Iya, gua bingung berapa biayanya kalau pulang. Masalah itu? Iya, gua takut uang gua kagak cukup buat bayar biayanya. Oh gitu. Nih, saya cuma bisa bantu segini ya. Lo kagak usah begitu. Gua kagak mau ngerepotin lo. Nggak ngerepotin ay. Udah you bawa nih, ya. Siapa tahu bisa bantu. Terima kasih ya, Ram. Iya. Sampai. Makasih ya, Kang. Sama-sama, Neng. Kenapa, Min, motornya? Ban motor Mimin kempes. Ya ditambal atuh, Min. Itu juga Mimin tahu, Kang. Ya udah, Min, Harisna, duluan ya masuk. Ya, Neng. Min, saya duluan ya. Berangkat. Kang Tisna! Kebeneran Kang Tisna dateng. Ada apa, Mak? No, si Mimin, ban motornya kempes, jadi kagak bisa nganterin kue. Kang Tisna aja yang jalan ya? Iya, Mak. Alhamdulillah. Bentar ya, Mak ambilin dulu kuenya. Min, makasih ya. Sini. Hah? Bukan. Coba ke depan lagi. Assalamualaikum, Mbak Surti. Waalaikumsalam. Cimot, mau gado-gado, Mot? Enggak, Mbak. Saya mau ketemu Bobby. Bobinya kan belum pulang. Belum pulang, Mbak. Iya, ada perlu apa toh, Mot? Nggak ada apa-apa, Mbak. Ntar aja dah, saya balik lagi. Oh. Mari Mbak Surti. Iya. Di sini. Bukan. Bukan. Iya. Ntar dulu. Ntar dulu. Bukan. Terus kita kemana? Lu ke depan lagi coba. Oh, jadi tempatnya di depan. Lu kenapa sih? Kenapa gimana sih? Lu tuh nggak usah banyak nanya. Lu ikutin apa kata gue, ya? Kan gue yang tahu jalannya. Udah jalan sana. Min. Ya. Lo bisa narik, Min? Dari tempat tambal ban. Kenapa, Ban? Kempes. Siapa, Min, yang ngepesin? Ban motor gua bocor, bukan dikempesin orang. Biasa aja dong. Sini. Bukan. Bukan. Iya. Ntar dulu. Bukan. Gimana sih? Terus kemana lagi? Ya udah. Gua di sini aja dah. Daripada lu banyak nanya. Ah. Nih. Kok cuma segini? Nah, kenapa? Kurang? Ya kurang lah. Yaudah nih, ambil semua. Cukup kan? Cukup. Makasih ya. Helm. Iya. Lupa. Nih. Lo udah ketemu sama Pur? Aku belum ketemu, cuy. Mana ya tuh anak? Aku kan udah bilang belum ketemu, cuy. Gua kagak nanya sama lu, gua ngomong sama diri gua sendiri. Ah, masa ngomong sama diri sendiri? Jangan-jangan kamu udah nggak beres, cuy. Nggak beres gimana maksud lo? Enggak, cuy. Aku juga lagi ngomong diri sendiri, cuy. Ngapain, Bang? Bagi. Bagi dong. Ya, habis, Mat. Maaf ya. Apaan nih? Ini mah sampah, Bang. Ojek. Iya. John, gue yang bawa dah. Ini kan giliran aku, cuy. Ya gue bawa dulu, ntar giliran gue lu yang bawa. Ya sudahlah, kalau kamu memaksa. Ayo. Ayo. Sur, gue minta plastik. Buat apa, Be? Buat bungkus celana. Oh, mau dikasihin siapa celananya? Kagak gua kasih siapa-siapa. Terus buat apa dibawa-bawa? Gua mau kecilin, pinggangnya kegedean. Oh, tak kirain mau dikasihin siapa gitu celananya. Kagak. Udah cepetan. Bodoh amat. Ojek. Iya, ke Gang 8 ya. Yuk. Kamu mau kemana, cuy? Mau joget, ya narik lah. Ini kan giliran aku, cuy.